We love Solothurn! Thank you, John Carlson Travel and Tour! So hey guys, Shivi here and welcome back to Dagatan. So we're here at Dagatan Resort, Solothurn area, and together with me is my friends, and ayan, wala pong magawa kami kasi holiday, so muni-muni lang po kami dito. So sobrang napakaganda po dito guys. So ayoko na lang mag voice over, kita nyo lang sa video ko nun yung mga ginagawa namin. Dagan. I love Solothurn! Fuck. Mura mga jug naka-travel and tour. Murag naka-travel and tour with kuan mga jud. Bodol fighting. Sige. Love Solothurn! John Carlson Travel and Tour! John Carlson Travel and Tour! Chera meso ke. Waya na pagkaon. Chera meso. Meron na! Eh. Hala talagang cravings. Guys, so uya namin nag-video ganina kay grabe ang kalamit og mga pagkaon. So karon pa mi nakahuna-huna og video. Sorry sa late update. Oh, naman nag-video mang kama. Ebidensya. Grabe nga travel and tour, kakaiba. Ganina sa hoto na si Jack.